РакӀалде щвезабизе киназдаго араб соналъ нилъеца къорода тӀобитӀараб тадбиралда тӀоцебесеб бакӀ ккураб команда. Гьел сабаблъун руго жакъа нилъ киналго гьаб Шамил районалда данделъун. Гьал руго нилъее районалъе тӀоцебесеб бакӀги босун бачӀараб команда. Кьабе хъат, къабул гьабе Шамил районалъул команда. Ай, гьуй, ясал! гӀаданиги, бихьинчӀеб гьаб дунияла дица малъухъе. Ясал, садакъа. Чан хьвадулеб кьурулъ дун хьваданиги, бихьинчӀеб гьаб дунияла дица малъухъе. Нужги журазе бегьули гор свериялда гьоркьоре. Ая, магӀарулал, кьурдул свери бахъизе цере анкъая. Асан! Гьадинаб рохалилаб, аваданаб хӀалалда рукӀаго лъазабулеб буго хӀухьбахъиялъе заман. Тадбиралъул тӀоцебесеб бутӀа рагӀалде щвана. СагӀат 3 тӀубараб мехалда, гьабго бакӀалда данделъизе руго доб Бахуца киназдаго лъазабун букӀараб балъголъи рагьизе. Гурищ, магӀарулал? Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, магӀарул мацӀги, магӀарул гӀадатги, гӀамалги, магӀарул росабиги, магӀарул мугӀрузул тӀалъиги бокьулел, магӀарул мацӀалдеги, магӀарул кинабго, магӀарул халкъалда бухьарабщиналдеги Аллагьас батӀияб рокьиги, батӀияб цӀайги кьураб халкъ. Жакъа нижее бокьун буго нижер ГӀицӀго магӀарулаздаса гӀуцӀараб, батӀи-батӀи магӀарул киналго районаздаса жанир гӀахьалчагӀи ругеб гьитӀинабго нижер къокъаялда рахъалъ нужее музыкалиябги, маданиятиябги, адабиятиябги салам кьезе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, нужеда цеве вахъизе вуго хъвадарухъан, поэт, ЦӀумада районалъул СаситӀа СагӀид-АхӀмад АхӀмаднабиев. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. МагӀарул мацӀги цӀарги кинабго магӀарулазул батараб гӀадатги хириял, гьелъул хӀурмат гьабун гьанир рачӀарал, гьаб иргадулаб роцӀанги берцин гьабун, гьалъул гӀахьаллъи гьабурал нужеда ракӀ-ракӀалъул салам. Баркула нужеда гьаб иргадулаб, гьаб Шамил районалъ гӀемерал гьалбалги къабул гьабурал, гӀемерал гьунар бугел чагӀиги жаниса рахъараб ракь буго гьаб. Гьорокьалги, тӀелекьалги, гьидги, къелдерилги, гӀемерал гьунар бугел гӀадамал рахъанани. Аллагьас хваразул мунагьал чураги, чӀаго режгезул гӀумруги кьеги. Гьанже дица гьаб магӀарул мацӀалда хурхараб цо кечӀ рикӀкӀила нужее. Дун гӀадид ракьалда вахъанин абун, дихъа нахъ бахъуге магӀарул гӀадат. Гьаниб гӀодов цуда рукъун чӀанилан, чӀваге дида гӀайиб гӀагараб тӀалъи. Дир урхъи буссизе рес гьечӀел мугӀрул, магӀарул мацӀ цӀуне дир наслабазе. Дие кколеб бутӀа ирс бикьулелъул, дир намусги цӀарги дида хадур те. Дир инсул росу те, росдал кулал те, роцӀарал зобал те, цӀадал щеней те, цӀад бан хадуб чӀвалеб чӀурканаб нур те, харда щущудулеб щобил гьури те. Щобдасан баккулеб багӀараб бакъ те, бакъуй керен кьурал кьурул парсал те, росу бихьулелъул цо сасизе те, санда гӀодов вукӀун цо кечӀ ахӀизе те. МугӀрул щобал герун гьоболлъухъ щведал, росдал годекӀаниб ганчӀида бакъ те. Гьобол-гьудуласул хӀурмат хирияб, магӀарул хирияб халкъги дие те. Те дие цӀар араб ЦӀумада район, цӀвабзазда жал турал гьорхатал мугӀрул. Те дие гӀагараб умумузул ракь, гьениса дие кечӀ ахӀулеб гьаракь. Кье дие кечӀ хъвазе бегӀераб къалам, къойилго рагӀизе магӀарул калам. Кье дие мугӀрузде вахизе сахлъи, магӀарул халкъалъе даимаб вацлъи. Баркала, баркала, СагӀид-АхӀмад. Гьанже нужее музыкалияб салам кьезе цеве вахъунеб буго нижер гьудул-гьалмагъ, магӀарулазе йокьулев кочӀохъан, Хунзахъ районалъул булбул АхӀсарат ХӀайбулаева. Баркала, АхӀсарат, баркала. Гьаб нилъер магӀарул мацӀ цӀуниялда аскӀоб гьабулеб гӀемераб хӀалтӀи, нилъер хъвадарухъабазги, шагӀирзабазги, магӀарул мацӀалъул ассоциациялъул нух малъулей нилъер Баху МухӀудиновалъги гьабулеб, цинги магӀарул мацӀалъул киналго Дагъистаналъул магӀарул районазул учительзабаз, жиб-жиб школалъул учительзабазги гьабулеб кӀудияб хӀалтӀи, гьалда церехъ нилъеца гьазие гьабулеб там гьитӀинаб бугониги, цинги поддержка, гьелъул кинабго жо хӀасил гьадин берцинаб жиб-жиб соналда тӀобитӀулей, дие бокьун буго нижер къокъалъул рахъалдаса Бахуги, Бахуда сверухъ ругел гьаб кинабго жо гӀуцӀарал, нилъер магӀарул яхӀги гӀамалги гӀадатги цӀунарал киналго васалазеги ясалазеги нилъеца цо вархан хъат чӀвазе. Гьанже ирга щвана лъебелазде. Лъебелазул мугӀрузда, ЦӀоролъа мугъал цурал мугӀрузул нужее салам кьолеб буго, магӀарул мацӀго гӀадин, нилъер магӀарул гӀадатазул гьоркьоса музыкалиял батӀи-батӀиял тӀагӀелалги, гӀадат-гӀамалги камулеб, дагьлъулеб заман буго, дие бокьун буго гьеб лъугӀулеб гьечӀолъи, нижер лъебелаз гьелъул цинги мухъги рахъги яхӀги кколеб букӀин баян гьабизе нилъер магӀарул умумузул кӀочон тараб музыкалияб инструмент шонтӀихалда нужее цо кӀиго макъам бачизе. Баркала. Гьанже ахирисеб нижер къокъалъул рахъалъа рагӀи кьолеб буго МухӀаммад МахӀмудовасе. Гьес цеяхъизе ахӀизе йиго нужее ЧӀарада мухъалъул шагӀир нилъер ТӀагьират. Гьелъие кӀиязего рагӀи кьун нижеца нужерго къо лъикӀ гьабулеб буго, хадусул номеразе ирга щолеб буго. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат, магӀарулал, гьаб якъад бугеб праздник нилъер лъималазда лъазе ккола гьаб кинабго жо. Лъималазда кӀочон толеб буго гӀурус мацӀ, магӀарул мацӀ кӀочон толеб буго. Дие къваригӀун буго якъад нужеда баркизе гьаб жиб-жиб соналъ районазда рачӀун гьаб магӀарул мацӀалъул хитӀабалги магӀнабиги гьабун лъималазда малъизе. Гьарулел киналго сахлъи, рохел нужее, кидаго гӀумруялда рохун таги Аллагьас нуж. ГьитӀинаб цо дирго макъамалда цо кечӀ ахӀизе бокьун буго нужее. Шамул магӀарухъе бокьараб мехалъ, тӀабигӀат Баркала, баркала, МухӀаммад. Гьанже буго ЧӀарада районалъул ГӀурухъ СотӀа росулъа шагӀир ТӀагьират Жавадхановалъе. Гьелъ нужее цӀализе буго магӀарул мацӀалда жинцаго хъвараб шигӀру, киназго кӀвар кьезе буго ЧӀарадерхун. Дицаги ракӀ-ракӀалъго баркула киназдаго жакъасеб магӀарулазул кӀудияб байрам. Киназдаго сахлъи, рохел, талихӀ, кидаго гьадин рохалил данделъабазда данделъизе хъван батаги нилъее. Бахуде. Аваразул жанна дарк, Дагъистаналъул чӀухӀи, хӀалчӀахъаяй мугӀрул яс Баху МухӀидинова. Дуца гьале нахъеги миллат данде ахӀана, иргадула руцӀцӀенгун, дица дуда баркула. Аза-азар аварав данде гьавизе кӀварай кӀудияй багьадурин кин абилареб дуде? Рахьдал мацӀалъе гӀоло гӀумру кьезе хӀадурай бахӀарчиясул цӀаргун цӀва кьезе ккола дуе. ЧӀахъаги нилъер Баху, чӀахъаги магӀарулал, жеги миллион соназ хвезе гьечӀо нилъер мацӀ. Ассаламу гӀалайкум! ЛъикӀ щвара магӀарулал рохалил данделъиялде. Гьалеха хӀурматияб бертин тӀобитӀулеб буго жакъасеб гьаб нилъер данделъиялда. Гьанир ракӀаризе руго киналниги районазулги росабазулги жамагӀатчагӀи. Гьаниб ахӀизе буго, кьабизе буго, кваназе буго, гьекъезе буго. ТӀоцебесеб иргаялда дие къваригӀун буго абизе, гьаб бертин нужеда жеги бихьун букӀинчӀо. Гьаб буго тӀоцебесеб бихьизабулеб бертин. ГӀуцӀулеб буго цӀияб хъизан, хъизаналъул сон бугелъул, букӀине буго бахӀаравги, йикӀине буго бахӀарайги, бахӀарасул удулги, бахӀаралъул удулги, гӀагарлъиги, жамагӀатги, гьалбалги. Сахлъи магӀарулазе! Хириял гьалбал, гьале рачӀуна руго цӀелдухъаби. Гьел руго щибаб росабалъе ритӀулел рукӀарал божи бугел чагӀи. ЛъикӀ щварал. ХӀурматияв Зурмихан Къолохан, баче цӀелдухъабазе. Нилъер гьаб берталъе рачӀине руго Гъуниб районалдасан, Хьаргаби районалдасан, Хунзахъ районалдасан, ЧӀарада районалдасан, щибазе букӀине буго кечӀ ахӀизеги, кьурдизеги, цере рахинеги ихтияр. Нижеца кидаго гьалбал къабул гьарула, гьобол гьечӀесул мугъ бекаги, гьобол гьечӀесул бокьабе гӀазу баги. Сахлъи киназего, рахъа! Дагъустанго ахӀараб бертен буго жакъа. Воре! Унсоколо районалъул гьалбал. Бертадул гӀахьалчагӀи. Баркула киназдаго жакъасеб, киназулго ракӀал рохалил цӀураб гьаб бертадул мажлис. Гьале бахӀаралъулги, бахӀарасулги зодоб магьарида мугьру лъураб къо. ТалихӀаб гӀумруялде бисмиллагьги лъун, хӀурулгӀиназ гьезда гьеб баркулеб къо. Кье нижееги изну, Унсоколо мухъалъул авар мацӀалъул мугӀалимзабазул къокъаялъе бахӀаралдаги бахӀарасдаги гьезул гӀумруялъул цӀияб нухде цадахъ гали тӀамулеб къо баркизе. Ассаламу гӀалайкум, бертадулги жамагӀат! Берталъе ахӀаралги ахӀичӀого щваралги! ХӀурматиял бахӀарал, гьезулги эбел-эмен, ракӀ-ракӀалъ баркула жакъа рохалилаб къо. Бертинги халалъаги, рохелги гӀемерлъаги, рохалие гурони тӀутӀлъезеги ккогеги. Васал-ясалги гьарун, тухум-кьибил цӀикӀкӀаги, кӀудияб сайигъатгун киниб буго бачӀунеб? Гьаб чода тӀад кьижана тӀолго нилъер Дагъистан. Гьаб кӀибикӀун кинайго кечӀ ахӀана эбелалъ. Гьале гьаб сайгъат буго нижер нужер бахӀаразе. РачӀунел руго Гъуниб районалъул къокъа бачӀине буго. Бачана цо гьезиеги. Гьарула цӀиял бахӀаразе щулияб сахлъи. ТалихӀаб, рохалилаб, гьаб ригӀигӀан бечедаб, берцинаб, сахаватаб гӀумру, баракатал наслаби, рахьдал мацӀги хириял, ВатӀанги жидедаса чӀухӀарал кьун рохизареги Аллагьас. ГьабсагӀат бахӀаразе сайгъат гьабула нижер Къура МухӀаммадица магӀарул кечӀ. Дица бахӀаразе гьарула рохел. Дица бахӀаразе гьарула талихӀ. Каранда ракӀа цӀураб рокьи гьарула, рукъги къоги цӀураб рохел гьарула. Бекугеги гьоко, лъалхуге поезд, гьаладолеб гӀумру кье гьал бахӀаразе. Йокьарай ясги чӀун вохарав досе, лъабго вас, лъабго яс гьарула дица. Йокьарай ясги чӀун вохарав досе, лъабго вас, лъабго яс гьарула дица. Сахлъи нужее! Дица бахӀаразе рохел гьарула. Дица бахӀаразе талихӀ гьарула. Рукъги къоги цӀураб рокьи гьарула, ракьалда гьазие талихӀ гьарула. Зобоги ракьги цӀураб рокьи гьарула, ракьалда гьазие талихӀ гьарула. Унеб гӀорда гӀемерал гӀоло. ГӀумру цадахъаги албахӀаразул. ГӀорда тӀасан лъолеб сакбеседил кьо, кӀиялгоги рекъон хьихьайиги васа. ГӀорда тӀасан лъолеб сакбеседил кьо, кӀиялгоги рекъон хьихьайиги васа. Ай, баркала, ай, баркала, ГӀайшат. Цере ахӀулел руго ЧӀарада район. ЧӀарада, нужее буго рагӀи. Ассалам гӀалайкум, хӀурматияб Шамил мухъалъул жамагӀат! Ва гӀалайкум салам! АхӀун, къелдерил берталъе рачӀун руго. Нужеде чӀаргӀараб чӀарадисезул саламгун баркизе къабул гьабе. Ва гӀалайкум ассалам, лъикӀ щвара гьалбал. РакӀ-ракӀалъ ЧӀарада мухъалъул росдал жамагӀатазул рахъалъан кколеб буго бахӀарасдаги бахӀаралъдаги гьаб берцинаб ригьин. СагӀат битӀараб батайги, бертин баракат бугеб батайги. КечӀ ахӀизе рагӀи кьолеб буго Зумрут Валиевалъе. гьабизе киян абе гаргарадулезеда. Тамада тохлъулев вихьулев вугин, гӀенеккиян абе гаргарадулезеда. Баркат бугеб хайги гьабураб эбел-инсул мурад рагӀалади щвара. Щулияб батайги лъураб магьари, гӀисинаб дагӀбаялъ дарана холаре. Щулияб батайги лъураб магьари, гӀисинаб дагӀбаялъ дарана холаре. Васасе бокьани васала гьарейги. Ясалъе бокьани ясала гьарейги. Лъимер рокъоб гьечӀеб къаву тогейги, эбел-эмен гьечӀеб лъимери тогеяги. Лъимер рокъоб гьечӀеб къаву тогейги, эбел-эмен гьечӀеб лъимери тогеяги. Нужееги гьарула, дир гьудулзаби, бертаде ахӀичӀеб къо бачӀунгейги. ХӀурматиял чӀараца рачӀарал берцинал сайгъатал, сайгъат гьарулел руго нижер берцинай бахӀаралъе. Я Аллагь, бахӀарасул беразе берцинай, рекӀее цӀодорай ятайги гьай. ЧӀарадисезул берцинаб баркушаб магӀарул кьурди лъазабулеб зурмихъ абекъо. РагӀи кьолеб буго Российской Федерациялъул культураялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан Денга Алибековичасе. Махиев Денга Алибекович, нижер коллега. Ассаламу алейкум, хӀурматиял магӀарулал. КигӀан изан цев цӀахӀилав Шамил районалъул хасго ТӀаса мухъалъе чӀалгӀаравги рихаравги вукӀани, гьаб хӀапури мегӀерги бегун, цинги гӀахьвалал рачӀун руго гьаб Гъапарил ахӀиялда, цинги нужер кӀудияб бертен кӀодо гьабизе. Дица ахӀулел руго нижер гӀолохъаби цере. Гьез ахӀизе буго цо лъикӀаб кечӀги руччабаца, цинги хаду сахаб СагӀадуласул ГӀалица зурмаги пун, лъикӀаб кьурдиги гьабизе буго. РачӀая цебе. Микрофон! Микрофон! Цере ахӀулего цӀунтӀал, цӀунтӀал нижер мадугьалзаби. Салам буго гьаб рохалилаб мажлисалде ракӀарарав киназего. ТӀоцебесеб иргаялда бокьун буго нижер рахъалдасан сайигъат гьабизе бахӀарасе тӀамурги, бахӀаралъе нижер сайигъат саламги. Гьаб буго нижецаго квералъ гьабураб бахӀаралъе ва бахӀарасе. Гьаб бахӀарасе. Гьаб бахӀаралъе. Гьале, гьале, гьале. Пара. Къаси дир букӀараб гьуинаб макьу, гьурилъун щущазе гьабуна дуца. Къаси дир букӀараб гьуинаб макьу, гьурилъун щущазе гьабуна дуца. Къадие букӀараб чорхое рахӀат, рекӀелъеги лъугьун бикъана дуца. Къадие букӀараб чорхое рахӀат, рекӀелъеги лъугьун бикъана дуца. Машина баччунев берцинав шофёр, дун вугия чеца гьадахъ дур ракӀ гъеялъе. Машина баччунев берцинав шофёр, дун вугия чеца гьадахъ дур ракӀ гъеялъе. МоцӀоройдай боссараб дуца чалухълъи, чалухъаб дир лагьагаби инабизе. МоцӀоройдай боссараб дуца чалухълъи, чалухъаб дир лагьагаби инабизе. МоцӀоройдай боссараб дуца чалухълъи, чалухъаб дир лагьагаби инабизе. Баркала. ХӀурматиял гьалбал, нилъеца киназдаго рагӀиги кьуна, цеве вахъизе чиги течӀо. ЛъикӀ щварал щиб бугеб магӀарул хабар? Лъурал цӀадал ранищ, хурзал лъилъанищ? Харил щобда гӀицӀал хӀатӀал чуранищ, гьитӀинаб замана ракӀалде щванищ? Щиб бугеб тӀалъуда тӀабигӀат, гьава? ТӀаде щив вачӀарав? ТӀасан щив арав? ЯхӀги хӀиллаги цӀараб мехалда цӀадирабаз щиб жо бицунеб бугеб? Нилъеца гьаб нилъер бертадул хӀурмат гьабун, гьаниве ахӀун вуго нилъеда Дагъистаналдаго лъалев ХӀабиб, ТӀелекьа ХӀабиб, киназдаго лъалев, кечӀ ахӀизе. Гьаяса гӀиртӀамун бихьей, гьей гӀажаибаби цо хараби. Ясал гӀитӀамун бихьи гӀажаибаб цо харбихъ, гӀорхъилас пикру гьаби пасихӀаб кечӀ ахӀизин, илагьияб рокьу тӀехь тӀагӀине щибигӀан цӀализин, чӀер гӀадин балагьаялъул вагӀза-хабар бицинин, берцинал мусудузул диваналде вахизин, ясазе гӀакълуги кьун, намусалда кӀалъазин, рокьи ккарал руссине зангар меседи хъазе, къотӀи ккарал хьвадизе, хьухьун гӀарцу кьолъезе, умумузул батараб басрияб гӀадатги тун, гьанже гӀолил ясазе цӀияб приказ бахъизе. Гьай, гӀемер гӀишкъо хьун букӀуна гьин, махщел щвараб лъаларо. Гьанилъер умумузул гӀадат батун лъаларо, гӀолохъабигун ясал мекъи хьвадулел руго, ясаз лъабго гурони вокьулев хьолев гьечӀо, микьго ичӀго гурони гьудул гьавулев гьечӀо, берцинай гӀаданалде цояв валагьун хадув, микьго ичӀгояв гӀола гӀолохъабазул тӀаде, лъадилъун ячине къад цоясул ккананиги, цойгидав тӀаде вахъун гьабула дагӀба-рагӀи, тохаб гӀелму щун буго гӀолил ясазе гьанже, гӀолохъабазеца раб хабаразда божулеб. ГӀаршалъул тах багьакӀидагьай, тезе рекъарал ясал, гӀаршалъул тах бакӀида тезе рекъарал ясал, рокъорго херлъун руго, росасеги инчӀого, ханзаби хӀатӀир руго, хӀабашиял тӀад руго, хӀурулгӀинал гъоркье ккун, гъарабашал тӀаде ккун, тӀупан тӀезе хинкъачӀан, бакъудунивал буго, чаргъидо гӀемер буго, гӀаршалде тӀаде бахун, гӀадлу лъезе бегьила, жамагӀатги бакӀарун, диван лъезе бегьила, росоги данде ахӀун, гӀолохъабиги ургъун, мусудулги тӀад рекъон, рокъой гӀурай ясеги росасе кьеян аби, ясал квешезе чӀани, умумул къватӀи чӀвала, къан хӀолодаги рухьун, нахъа рокъор таниги, толаро эз вокьулев, ракьалде вачинчӀого, гӀолохъанчи вас вугев эбел-эмен ругони, ургъел бикьи васасде дуца щий ячинеян, васас квер битӀаралъул витӀи дибир гьаризе, умумузул гӀадатги, гӀадамазул низамги гьарун, яс кье кьурудихъа кьурун яхъизул мухӀал, росасе ун хадуса хваралъун кьезе кколез, хиватун пикру гьабе гьалади рагӀабаздехун. Гьаб тадбиралъе рекӀее асар гьабичӀевги, гьасул къимат гьабичӀевги чи ватиларо. Дур руго баголав. ЦӀумада районалда руго баголал, тӀиндал, эхеде мухъалъул, нижер буго гьитӀинаб Дагъистан. Амма дун асир гьавуна нужер рухӀияб бечелъиялъ, нужер кочӀол макъаналъ, цӀурдул гугьаралъ, нужер берцинлъиялъ. Биччанте халкъияб макъам, дие батӀалъи букӀечӀо. Ас! Вачи ЦӀумаде! 40 сон мухӀерасул, 40 сон, гӀаббугъая! Муса гьале витӀана. Хириял гьалбал, бертаде рачӀаралщинал, гьале ахиралде щвана нилъер бертадул къо. Гьелъул бищун кӀвар бугеблъун бертадул къоялдаса хадуб букӀана Сапа абулеб къелдерил рагъухъаби куцаялъул кьурди. Гьанже гӀемерисел районцоязда бихьун батизе бегьула, цойги районалъул жамагӀатаздаги росабаздаги бихьичӀонаниги, жакъасеб къоялъ нилъеца гьалаб бакӀалда бихьизабизе буго гьалаб тадбиралда къелдерил сапа гизма кьурди. Къелдерил бертин ва гьединго байрам тӀобитӀулеб букӀун гьечӀо, бертин берцин гьабулеб гӀолохъабазул аслияб кьурди сапа гьабичӀого. Къелдерил бертадул бицен гьабулаго гьоркьоб тезе бегьиларо некӀсияб рукъалъул бакьулъ эхетараб цадал хӀубиялда релълъараб бертадул кьибиллъун чӀолеб гьеб некӀсияб кьурди. Берцинго гӀадат цӀунун махщалида гӀахьаллъараз гьабулеб гьеб кьурдиялъулъ буго жидер-жидер берцинлъи. ГӀолохъабазул къуват, жан, кьурдул бакъаналъги гӀахьаллъаразул бихьизабулеб лебаллъиялъги гьоркьор гӀахьаллъулезулги гъира-шавкъ ккезабула гьеб кьурдиялъул сверуде рачӀине. Сапа кьурди релълъуна нилъер умумуца чабхатӀ иналде хӀадурлъулел куцалел гӀолохъабазе кьолел рукӀарал дарсазда. Сапа байбихьула бихьиназул къокъа, нухлулаб абулеб бакъаналда гъоркь мухъ гьабун, цебетӀераблъи гьабулеблъун. Гьаб сагӀат дие гьаниб гьаб сапаялде ахӀизе бокьун буго, 10 чи гьаб рахъалъ, 10 чи гьаб рахъалъ. Гьари буго, гьаниб сверухъ чӀаралщинал чагӀи нахъа ругезда бихьичӀого, нахъе-нахъегӀан къай. 10 махсара квеш бихьуларев, согӀал махсараби гьаруге, хӀунчуге, рукӀен къазабуге, гьединалщинал жал гьаричӀого берцинаб къагӀидалда гьаб сапа абураб кьурди гьабизе церерахъа бажари буго гӀолохъабазул, 10 чи гьаб рахъалъ, 10 чи гьаб рахъалъ, 20 чи. Изе МуртазагӀали суруд. Бищун кӀудияб баркала, бищун цӀикӀкӀарав чиясе, 80 заманда гьадинаб къайдасан нилъеда аскӀов вукӀун, гьадинаб берцин лъабураб. КӀияв команда бащад ккана, хӀалбохъаги. Гьалдалъун къелдел бертин лъугӀана. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал! Баркула жакъасеб рохалилаб къо, гьересалъи Аллагьас рохалда тайин. Лъоба хъахӀил зодихъ, хъахӀал накӀкӀаца. Хъвале дур цӀар цӀалун, цӀа лъугьула дида. ЦӀодораб балагьи магӀарда чанил. Дур гурелъул бихьун бухӀула керен. ЯцӀунге гьанже данде, дир амишат хутӀарай гьудул, ялагьунге, гьимунге, дир хӀеренман. РачӀунге гьанже данде, дир анищалъ хутӀа рай гьудул. Ялагьунге, гьимунге, дир хӀеренай. Дир квериде бачӀинчӀеб чӀуруканаби тӀуч. Цо сордо щведал дур сипат цебе. Дир насиб бачӀинчӀеб месед дир шугӀа. ГӀумруялъ хутӀана хиялазулъ мун. РачӀунге гьанже данде, дир анищалъ хутӀа рай гьудул. Ялагьунге, гьимунге, дир хӀеренай. РачӀунге гьанже данде, дир анищалъ хутӀа.